La pupille et son tuteur, pourtant anticlérical, finiront par se marier à l'Église, mais elle ne sera plus jamais sa femme au sens biblique. La revue Rue Saint-Ambroise et l'association Rue du Conservatoire vous proposent Triste Espagnolade de Benoît Gauthier. Lecteur François Clavier, musique Charlie Nelson. « 1929. Une ville sans folie à la fin des années folles. Tolède et son dédale de ruelles qui laisse si peu de place à la lumière du ciel, d'où peut-être la multitude d'églises et le chant de leurs cloches pour se rappeler aux nus. Une orpheline s'y promène, pâle comme l'aube, auréolée de la rousseur d'un crépuscule d'automne. Cette beauté qui s'ignore et découvre le monde déambule le plus souvent aux côtés de sa gouvernante, duègne toute de noir vêtue. Il arrive à la pupille de sortir au bras de son tuteur, libre penseur, bouffeur de soutane, à l'orée de la vieillesse. Elle visite les sanctuaires médiévaux de la ville, plonge ses yeux dans les visages des gisants en marbre blanc, compare les colonnes des péristyles et des cloîtres, détecte leurs différences, affiche ses préférences du haut de sa juvénilité, sous le regard tendre et vitreux de son protecteur. À l'ombre d'un confessionnal, le barbon entraîne la Vierge, lui demande si elle l'aime. Confuse, elle ricane, répond à l'affirmative, un chat coincé dans la gorge. Il lui demande de prouver son affection. Elle l'embrasse d'un baiser furtif sur la joue. Il n'est pas satisfait de la démonstration, l'étreint, écrase sa barbe contre les lèvres fraîches. Et toutes les Mater Dolorosa de Tolède, couronnées de perles et de dorés, laissent couler sur leurs joues des larmes de verroterie. Diamant à la lueur des bougies. La pupille cède au désir du tuteur qui se prend tour à tour pour son père et son amant. Dès qu'ils sont seuls, le propriétaire ferme toutes les portes de la maison sur leurs secrets, car la curiosité de Tolède, à l'affût jour et nuit, s'engouffre par les portes, les balcons, les fenêtres, les gouttières. L'homme gâte la jeune fille de plus en plus dégoûtée, lui achète des souliers, des tailleurs, des manteaux de dame de Madrid, des chapeaux mous et clairs avec rubans ton sur ton qui subliment la finesse de ses traits, l'immaculé de son teint. Blanche-Neige et la chèvre de M. Seguin réunis. Un jour, l'orpheline échappe à sa duègne, s'aventure dans une cour intérieure avec arcade, où un peintre croque le portrait d'un Catalan, bonnet et ceinture de tissu rouge, blouse et bas blanc, boléro et sarouel noir, carafe de vin brandie comme un drapeau. Dans cet atelier à ciel ouvert, les nuages se dégagent, un soleil de printemps éclaire Tolède. La curieuse se penche sur la toile, inspecte à la hâte le profil de l'artiste au travail, un pinceau coincé entre les dents. Viril mais doux, yeux azur, franchise des sourcils et du nez, pommettes saillantes, cul d'ange au bout du menton, moustache de soie. À l'opposé des poils poivre et sel du tuteur, rêche contre la peau, et que le fat, enfermé pendant des heures dans la salle de bain, s'échine à noircir une boîte de cirage en main. Pathétisme d'un barbe-bleue qui se poudre avec une houppe. Éprise du peintre, la pupille se cabre, fait chambre à part, ferme la porte à double tour. Elle rompt sa corde, comme Blanquette, s'enfuit du château, comme Blanche-Neige. Par-delà les montagnes et les forêts, elle file à Madrid dans les bras de son grand amour, en dépit des menaces de meurtre de son bienfaiteur aux velléités sénescentes. Des années passent. La jeune fille refuse le mariage, se préfère en maîtresse, libre de déguerpir une fois le désir évaporé. Le peintre, qui rêve de convoler, fulmine, s'impatiente. À Tolède, le tuteur se languit, s'affaisse, parle et boit seul face à l'assiette vide de sa chère enfant. Et voilà qu'elle lui revient enfin, avec une tumeur au genou, au seuil de la mort. L'artiste la rend au barbon, lâcheté et perversion d'un jeune et d'un vieux loup qui n'effraie ni Blanquette ni Blanche-Neige, ensevelies depuis belle lurette dans des tombes de désillusion.
C'est à ce moment-là que le piano apparaît dans cette triste espagnolade. 5 déménageurs l'installent avec respect dans la salle à manger du tuteur, où il occupe toute la place. Un sourd-muet l'époussette de son plumeau. Le maître de maison l'admire, songe à la somme exorbitante de cet instrument à queue au ventre d'acajou de marque HC gravé à la feuille d'or au-dessus du clavier. Il ne regrette pas son achat, espère seulement que sa pupille recouvrera la santé grâce au pouvoir de ses arpèges. Elle qui, enfant, jouait du clavier avec sa mère partie trop tôt. Elle qui, dans la fleur de l'innocence et des temps plus cléments, exerçait son doigté en silence sur la table de la cuisine face à des partitions éparses pendant qu'il lisait son journal après qu'elle lui avait enfilé ses pantoufles. Le tuteur questionne le médecin aux moustaches effilées, au costume de dandy. L'homme fait grise mine, redoute une amputation. À Tolède, Frédéric Chopin remplace désormais le chant des cloches. Son étude révolutionnaire, opus 10 numéro 12, martèle les touches d'ivoire et d'ébène. La jambe gauche de l'orpheline, avec chaussures noires à brides et talons courts, gainée d'un bas épais de couleur chair, passe son temps et ses nerfs sur le pédalier. L'écossais gris et bleu marine de sa jupe plissée laisse entrevoir un moignon à la place de sa jambe droite. Les mains de Blanche-Neige, devenue reine sorcière, glissent à la vitesse du diable sur le clavier. Doigts de gorgone au sang froid, serpents qui crachent leur venin et le foutre des loups du monde entier déversent la rage et la violence de Chopin, exhortent à la haine, à la vengeance dans toute Tolède, dans toute l'Espagne, dans toutes les sociétés latines patriarcales où le sort des femmes est un pantin entre les mains des hommes qui tirent les ficelles, coupent les ailes, mutilent les jambes. La pupille et son tuteur, pourtant anticlérical, finiront par se marier à l'église, mais elle ne sera plus jamais sa femme au sens biblique. Tel le chocolat chaud et les marrons glacés qu'il aime partager avec ses amis notables, le bonhomme au cœur ratatiné fondra devant sa mégère d'épouse au masque blafard de vampire. De son côté, elle s'emploiera à faire tourner les Toledanos en bourrique, s'exhibera à son balcon, le peignoir ouvert, et la vision hautaine de cet unijambiste pervertira la libido des plus purs. L'acariâtre rêvera sans cesse de sa moitié cacochime, la tête décapitée, sanguinolente, qui se balance à la place d'un battant de cloche. Ces cauchemars la réveilleront dans un cri, en nage. Elle qui, le visage adolescent entouré de tresses rousses, poussait avec vitalité la tige et le battant de la cloche la plus lourde de Tolède. Symbole érectile, turgescent, fécond autrefois, vil, répugnant, stérile à présent. Une nuit de glace, la pupille tuera son tuteur, terrassé par une pneumonie. Elle ouvrira grand la fenêtre de la chambre du vieillard. La revêche arpentera le couloir, battra la cadence du trépas de son mari à coups de béquilles sur le plancher. À l'aube, elle refermera la fenêtre, sans un regard pour le cadavre. Puis fera saigner ses doigts sur le clavier, écrasera le pédalier du seul pied qui lui reste. Étude révolutionnaire, opus 10, numéro 12, en boucle. Libération ad libitum. La musique adoucit les mœurs, tu parles. Dans une rancœur mêlée de hargne, cet enfant surnommé Tristanita, cette boiteuse appelée Tristana, l'âme tordue, le corps tronqué et les doigts gourds, perdra la raison à force de jouer Chopin jusqu'à son dernier souffle. 2019. Je reviens de Tolède, d'où, comme le romancier Benito Pérez Galdós et le cinéaste Luis Buñuel, je tiens le récit de cette vie, des portes, des balcons, des fenêtres, des gouttières de la ville. Ces ruelles sans ciel m'ont guidé jusqu'au piano de Tristana, remisé dans un sanctuaire médiéval avec gisant en marbre blanc, à l'ombre d'un confessionnal. Instrument à queue au ventre d'acajou terni de marque HC quasi effacé. Cadeau d'un tuteur à sa pupille qui l'assassina avec froideur au début du XXe siècle, ce qui prouve qu'en Espagne, les chèvres tuent parfois les loups. Mes doigts ont caressé le clavier, mes pieds frôlé le pédalier, et j'ai attaqué l'étude opus 10 numéro 12 de Frédéric Chopin. À la lueur des bougies, toutes les Mater Dolorosa couronnées de perles et de dorés ont laissé couler sur leurs joues des larmes de verroterie. Diamant, en souvenir d'un morceau révolutionnaire exécuté par une veuve meurtrière. Triste, ad vitam aeternam.